Po lapen donrap lapen phisar phusar lapen Karbi solangdo arat kedo-an aphan nelitum kopi athesi pini labangso chatai along kevang ma lapen kopi athesi labangso a photo ketarlok ma labangso aputhak neli nanglitum pen kachingki kachethanji aphan si lapu chinghon asar along vanglo. Lasi pini Iru Semson, mane Rangsina Sarpo labangso akahani mate labangso aputhak pini tum kethan nangpo. Lasi je Iru Rangsina Sarpo alangli labangso pirthe athak kopisi kevang ma labangso aputhak si pini abangke chethan chimum nangpo. Lasi non neli ladak kevang atheke lapen lo. Kardom. To, ithevet seta alangli nang-arjutangte apot, ithekde ta, ning dotang ko apot, la ning do-an alam abangke chethan nangkokpo. Ahok lo, Iru Rangsina Sarpo arnisi ako pirthe nanglanglo. Alangli pirthe nanglanglo, Karbi atum, Karbak atum. Alun ave, atomo ave, porom ave, puthi ave. Lasi labangso porom aputhi, alun tomo kepadoji aphan pura alangli kachinghon asomar, alangli Mirjeng atum aphan musoso alangtum korte te, Mirjeng lapen Longjeng atum aphan pirthe nangtoilo. Nangtum ha pirthe dam hada. Pirthe kedam nangji alam akam ako charju thulilo Iru Rangsina aphan. Pilo netum pirthe kedam nangji akam do. Nangtum pirthe kedam nangji akam do pulo tangte, nangtum keklem dam nangji lapuson henlo. Hala pirthe kedo prong Karbi aso Karbak aso atum, alun ave, atomo ave, lumtek lumsi. Apotsi la lun tomo kethan damji aphan nangtum pirthe damvek nangji. Alanglitum pirthe nangsun tuk aphi, alanglitum lapu amat le pirthe nangsun ham kali. Osomar ason, oso thi-i ason nangcheplangsi labangso pirthe along nangcheklanglo. Sa labangso ahut Arnam along pensi kevang pu monit atum chinine. Seta alangtum prekjak pen dak nangdolo. Labangso nangkedo-an ahut, monit atum alangphan kedeng, lapen alangtum aphan apun achak pen kedeng, angdeng dopik kedeng. Lasi alohi asonsi alangtum nangcheplang lapen osomar thi-i thang bujije kachinine asonsi pirthe along kevang penak apot, akongdung atum ke alangliphan kero karcho aman apeng apun achak pensi denglo. Bonseta kongdung atum ke dengde alangtum aphan. Alangtum aphan kedengdedet ke kopi apotlo ma, apun achak kelongdunde atum an ke alanglitum aphan deng thekthedetlo. Seta alanglitum apun achak kelong atum an ke Karbi Karbak atum alangtum aphan denglo. Kangthum karne aron atang pensi alangtum aphan denglo. Lasi la kedeng atum an ke halabangso arni apun achak kelong atumlo. Lasi halabangso ahut kedengde atum do, kedeng atum do. Jasemet ke labangso angkung neli than nang. Non pirthe kangtang longle kangtang an Karbi atum Karbak atum pi apotsi achitim kejutang aning hang ma, pi apotsi achitim kejutang aning hanghedet ma, pi apotsi achitim kejutang pangkret ve ma, pi apotsi achitim atum kejutang kerimthip ma, labangso alam aputhak le chethan nang rok lonang. Ahok lo, halabangso ahut ta apun kelong un-e atum abang dopik, lapen apun kelong atum dopik. Lasi labangso ahut apun achak kelongdun, labangso angthun kevangjir pen atum an abang ke non ta alom obak le kachethandun, alom obak le karjudun long pu anta latum aning thap thekser lo. Bonseta halabangso arni pen apun achak kelongdunde aro arim atum an ke pini arni ta jonghe le chethan, jonghe le arjudun seta aning thap thekthedetlo. Lasi jasemet kachini nangji abang ke ilitum aphan ikipinkhat vek, ikipinlar vek, lapen ilitum aphan ikanghon, ikangjinso, ika-ora, ikelana, atirim tiram atum aphan Ning kachebiver abang henlo apun achak lo. Athe la ili phu aphan jongsi chechinine pulo tangte, ilitum jonghe nang jutang jubat nang lun tomo riji pusita apun achak longledetji. Lapusi non itum pirthe kangtang longle kangtang ili Karbi Karbak atum ta kechan apor kejar apor, jutang jubat kerimji pu ba ning aklong pen keklem kedam atum kamatha atum anke apun achak dolo. Tebonsita alanglitum terim chine teram chine, alanglitum aphan thang aman ave apeng ave pulo tangte nang lunse le plang ingtung abang jonghe seta lunse kejoi ason mandetsi labangso lunse aphi lam dagi. Bonsita alangliphan chini peme, alangli tomo tomi, rim peme bi peme kiri karlam abang, abangphutin along ke along o le karjudun long anta alanglitum apun achak longdunji. Lasi jasemet abang ke iphu Rangsina pirthe kevang lapen pirthe alangli kemang akam kedengdun atum anke nonta dolo. Athe alangtum charli-o nangne, lapen alangtum practice-o nangne, dak masi aning ingthin alangli si paklar-etlo. Athe alangli kedo adim ingthirjir asonsi chetheklonglo, ahok kedeng abang aphan ke. Bonsita alangliphan jongsi theklok pen aman apeng pi vangve, nonke aphoto birte le itum Diphu bithe ta tarhetlo. Hem akeme hem apun achak ahem anke alangliphan aphoto ta tarhetlo. Lasi labangso le theklok anta phu Rangsina lo pu pen ajok aman apeng kepi abangphutin ke nonta dureplo. Bonsita lunse keman nangji lapen lunse neta lun ijirjir ni bak lunji pule ninghang bang donte alanglitum aphanta aman apeng kepisi keme. Labangso angbong non abang ke kopi apotsi chitim pu neli pudam lo ma. Atheke ilitum Karbi atum ta chebhak dam do thu-olo non abang ke. Atheke ami Christian pulo ma, ami aron kimi pulo ma, Bhokto, Bisu, Hindu, Christian, la Honghari, la dokoklo. Seta ahokpet akirim atiri ke non amat ke-otthip ke la kadokave angbong pen Karbi Honghari atum. Lasi la Karbi Honghari atum amat ta adhek pen adhek atum ke kapangkret ve do. Laso pangkret ve vedetji aphan alanglitum jongsi otthipthe pulo tangte jasemet non ke-otthip abang ke avedetlo. Alangli phurkimo anta kachinine abangsi ke-onglo. La apotsi non kevangji ove kimi atum aphansi nelitum abang ke kachiningri kachiningri.